Došlo je proleće, govorim da si sa mnom. Autor Vojkan Đurđević. Tvoji tokovi ka meni obnavljaju se neprestano u rečima koje kipe umjesto mene. Sada ti pišeš moje bolje pesme, koje svojim nezaboravom potpisujem. Udišeš tople zrake moje srčane azbuke i u plućima ih zadržavaš. Upućene tebi, moje reči kao duša mirišu. Razotkrivaš suštinu mojih dubina i uvodiš me u prostor koji se širi, osvetljen neobjašnjivim spokojem izgovorenim na tvojoj stihotvorenoj usni. U podzemlju mog bića kucanje tvog srca razbija tamnu ograničenost noći. Prebivanjem u srži nepojamnog unutrašnjeg svetla u meni postojiš ti i poezija. Postoji neko uz koga ti stojiš na međi sa svojim savršenstvom. I postoji sloboda što se žari na toploti između naših imena. Iako jedno od dve mete ljubav promaši, proleće ipak dolazi. Govorim da si sa mnom.